Salut tout le monde, c'est Ryzen, on se retrouve pour une nouvelle vidéo les amis. Aujourd'hui on se retrouve sur Tale of Arise les amis, et on se retrouve pour continuer un petit peu notre périple. Ça fait un petit peu de temps que j'ai pas joué les amis entre le précédent épisode et celui-ci, donc on va être un petit peu indulgent, on va avancer tranquillement dans l'histoire. Et puis voilà. Et allez, mange-toi ça, mon copain. Voilà. Ouh, on est presque niveau 13 d'ailleurs. Oh, attends, il y a des trucs là. Nice. Ah, je suis passé niveau 13 moi. Je passionne. Attends. On récupère les trucs. On va aller faire ce petit combat, comme ça on va passer 13. Avec l'autre perso aussi. Hop. Bam. Donc t'es dans... C'est vrai qu'il était quand même cool ce jeu, j'ai pas beaucoup joué. J'avais commencé le let's play il y a longtemps. Et du coup on va le continuer les amis. Parce que vous le savez hein, moi je fais toujours plein de jeux à la fois, donc les let's play des fois ils se suivent pas. Mais comme on a beaucoup d'avance sur la chaîne, au moment où vous verrez cette vidéo, ce sera peut-être voilà. Vraiment au moment où vous verrez cette vidéo, normalement, si ça a pas changé, normalement c'est que le jeu est terminé. Et que du coup il passe en upload sur la chaîne. Théoriquement. De toute façon, pour le moment, c'est comme ça, on verra après. あんなところに家が人が暮らしているのか目罪224ありふれた小さな村だよ何か聞こえる争っているような執行隊蛇の目が来てるんだ迂回した方がいいと思うどの道あんたたちは目立つからそのつもりだったけど住人に密告されかねないからやらせてるのはレナだよそう それで今、あの村で何が起きているんだ?多分、通報を受けて、蛇の目が誰かを連行しようとしてるんだと思う。まさか助けるなんて言い出さないでしょうね。私はスルドの首以外、関わる気はないわ。アルフェン、お前は何をしにここに来た?何って?
この国の奴隷たちを助けるためじゃないのか。お前はまだ奴隷か。そんな、違う。なら奴隷じゃない、自由に生きるってのはどういうことだ。覚えておけ、奴隷じゃないっていうのはな、自分の主人は自分、自分で考えて自分で決めて、その結果を受け入れる覚悟を持つってことだ。わかるか。わかると思う。よし、ならやれ。シオン、聞いてなかったの？私はやらないわよ。わかっている。ここでリンウェルと待っていてくれ。炎の剣なしで行くつもり？ああ、これは俺のわがままだからな。わがままって、あなたね。いいこと、私にはあの炎の剣の使い手が必要なの。こんなところで死なれては迷惑なのよ。シスロデンまで無事にたどり着いてもらわないといけないのに。何かのために誰かを犠牲にする、俺たちはそれをやめさせに来たんだ。前に犠牲にしたことがあるの？終わるまで隠れてろ。いいな。くそ。アロ、やっぱりここでもダナは虐げられているのか。Évacuer la situation, ok. Évaluer la situation, ok. よその国のことなのに。どこの国かなんて関係ない。こんなことはもうたくさんだ。OK。Ça quitte un chargement pour en relancer un direct. 非協力的なものは不安分子とみなして連行する。おとなしく白い石突きども。くそ、また誰か密告しやがったのか。そこのお前、反抗的態度は予備罪が適用される。俺は何も。やめろ。石突きの分際でスレド閣下の命令に立てつく気か。何者だ。炎の剣を使うには村人たちが近すぎる。だがこの敵の数なら。ジルファ、お前ローか。何をしてるの。戦うんじゃなかったの。生きていたんだな。今さら何のようだ。シスロディアは不穏分子の存在を認めない。ロー、お前たちを拘束する。On va le démonter. Jilfa, どうしたんだ Jilfa? 来るわよ。マグナル、私に任せて。ローリューフォーター、耐えろ。傷を銃使いは私だけで十分よ。暗い下げ切って。倒れた。壊れたか。ありがとう。投石。エンジン。もう一発。投石。マグナル。水の力。打ち返せ。終わりだ。一発目。フォーザー。回転回避。もらった。なぎ払う。エンジン。交代。なぎ払う。なぎ払う。交代。いけるぞ。いくぞ。炎を巻き込め。はあ、倒れろ。どう、終わりよ。炎よ。エンジン。なぎ払う。巻き込め。昇竜と玉切れよ。さあ、なぎ払う。いくぞ。ジュミナイ。エンジン。交代。放天完了。ホーター。ガホ。なぎ払う。交代。エンジン。ジルファ、捕まるつもりか。望み通りにしてやるよ。そういうわけにはいかない。ガホ、炎よ、巻き込め。手を寄せ。炎よ、かえ。あ、どうしました。どうしたんだジルファ、なぜ戦わない。あの兵隊知っているのか。手を出すな。何を言って。頼む。償いのつもりかよ。
いつもそうやって全部分かったような顔して、ジルファ手を出すな。だけどせがれなんだ。今頃思い出したのかよ、避けやがって。見たくもねえその面を吹き飛ばしてやる。くたばれ。誰？リムル、今のはロウ、気をつけろ、奴らは武装しているぞ。アリ、アモアメノノ、敵の援軍だわ。炎の剣を使いなさい。無理だ、村の人たちを巻き込んでしまう。一旦引こう。ああもう、ジルファ、お前たちだけで行け。だが、あいつを残してはいけない。アルフェ、早くなさい。俺たちの戦いはどうするんだ。みんなあんたを当てにして。すまん。Non, à moi, pas à moi, toujours pas. あれからだいぶ経つのに誰も来ない。ジルファだけでなく敵の追ってもね。これからどうするつもり？決まってる。ジルファを助け出さないと。もし捕まったのなら主婦シスロデンに連行されたはずだよ。生きていればだけど。まさかジルファに息子がいたなんて。紅のカラスのみんなは知ってたんだろうか。どうしてあの村にいたんだろう。あんな偶然あるのかな。あなたが見せたあの力、あれは精霊術よね。シオン、何をするんだ。精霊術を使えるダナ人なんて聞いたことがない。実はレナ人なの。違うでしょうね。レナ人なら精霊術を使うときに目が光る。あなたが術を使ったとき確かに光ってはいなかった。あなたは光り目じゃない。すまない。あれは確かに精霊術だよ。レナがやってるのと同じ。私の一族は昔魔法使いって呼ばれていたんだって。ダナの魔法使い、そんなもの今まで噂ですら聞いたことないわ。この目で見た以上信じざるを得ないけど、それは多分私たちがレナが攻めてくるよりずっと前から隠れて暮らしてきたからだと思う。レナが来る前から。うん、迫害されたり狙われたり大変だったみたい。同じダナでもか。ずっとずっと隠れて生きてきたんだ。抵抗組織の人にも秘密にしてた。絶対に誰にも知られちゃいけないって、そう父さんにも母さんにも言われてたから。だがそれならどうして使ったんだ。わからない。あの人が死んじゃうってそう思って気がついたら。ダナの精霊術、レナにとって脅威なのは間違いないわ。おい、だから何わざわざスルドに知らせるとでも。今の私は同族にあだなすものなのよ。むしろ
そんな力を持ちながら使わずに隠れていたことが私には理解できない。それで守れた仲間だっていたでしょうに。何にも知らないで勝手なこと言わないで。よせって、ジルファにも言われただろう。私はこの国のスルドを倒せればそれでいい。彼女の仲間の目的だって同じはず。なら力を貸すのが道理じゃないの。それは俺たちの都合だ。それにまずはジルファだ。このままにしておけない。いいよ。え？あの人を助けるんでしょ。私そのために使うよ。あの人に死んでほしくない。いいのか。Ça veut dire qu'elle va venir avec nous dans l'équipe ? あの村に戻ろう。どうなったのかを確かめる。La motivation, hein. どうしたの？いや。ずいぶん暗いなと思って。当然でしょ、まだ夜が明けてないもの。そこがおかしいんだ。俺たちがシスロリアに来たから結構経つ。いくらなんでももう日が昇っていいはずだ。あ、そうか、カラグリアは違ったもんね。当たり前すぎて忘れてた。あのね、シスロディアには夜しかないの。え？昔からそう。朝が来ても決して明るくはならない。夜が明けない。それはレナの仕業なのか。なんだってそんなことに。もちろんレナのせいだよ。でも多分説明するよりシスロデンに行った方が納得してもらえると思う。わかった。だが今はジルファのことが先だ。Rilouel et vous êtes maintenant amis. Zephyr a quitté votre groupe. Jus de légumes. Point fort de Rilouel au moment de lancer un art. Je vais prendre pour retarder son activation jusqu'à ce que vous la réussissiez. Oh, mais moi je la joue pas. Outel vous attire lorsqu'un hibou se cache sur votre carte.ジルファ、大丈夫かな。ローって人が息子ならやらなことはしないよね。そう思いたいが、とても仲が良さそうには見えなかったからな。それにダナ人が蛇の目になれるものなのか。あ、oui, j'ai trois personnes maintenant dans le groupe.Ouais, c'est une petite sauvegarde. Checker, il y a quoi comme DLC sur ce jeu? J'ai jamais checké. Ouais, les DLC, on s'en fiche un petit peu. Mais coco ni yakuda tsukara, nare le yo. Sasta to katazuke masho. Kienzin! Yare wa! Kienzin! Thunder Blade!
水の力で弱い。足を止めないで倒せるかな。これは大技。なぎ払う。マグナレイ。Je l'ai un peu forte la meuf là. Mais du coup, moi, faut que j'aille où ? Tenue, je sais même pas ce qu'il faut que je fasse là. Peut-être là que je dois aller. J'aimerais juste savoir. Et on est où nous ? Ah, ok, donc on doit aller par là. Attends, j'étais perdu moi, en mode ils te disent pas. Pas quoi ça sert leur hibou là. Shizukane. Sore rashiki hitokage mo mienai. Mo tsurete kare te shimatta no ka. Ne, mura no hito ni hanashi o kiku nara kakurete temo imi nai yo. Sore ni douse dare kashira ga mikkoku suru to omou.おい、シオン。その子の言うことはもっともだわ。どうせ私たちのことは知られているんだから、こそこそするのは無意味よ。まだ敵がいるかもしれないぞ。だったら小屋まで追ってきたはずよ。ここにもう敵はいないわ。さっさと住民に話を聞くわよ。いつもあんな調子なの？よく一緒にいられるね。まったくだ。Qui te dit que j'arrive à la supporter ? Mura no hito ni hanashi o kiite miyou yo. Na. Hmm.
やる？ça fera un petit peu d'XP. メザイ224。変わった名前だな。メザイっていうのは小さい村を示す符号みたいなものだよ。地名じゃないのか。じゃあ224は、管理のためのただの投資番号。地名すら管理されてるっていうのか。いや、怖いもん。Nous, le ribou éclaté là. Frère, ou si tu veux, mais. Je vois pas de hibou, moi. Ah, d'accord, si, il est là. En fait, c'est que des skins de merde, le truc des hiboux là. Otomodachi, mitsuketa ne.Pouloulou, pouloulou quoi. Quoi? Anta tachi, shikotai ga tsuretetta hito no nakama daro. Detette kure. Makikomareru no wa gomen da. Sugu dete iku kara shitsumon ni kotae nasai. Sono shikotai wa doko ni mukatta no?シスロだ、主婦だ、そう言ってた。やっぱり。しかし、なんでこんなことに。ここしばらくこの村で騒ぎなど起きたことなかったのに。これ以上は時間の無駄のようね。お仲間を取り戻したいなら急ぐことだ。シスロ殿に連れて行かれて戻ってきたやつはいないんだ。おい、やめとけ。せっかく助かったのに。構うもんか。密告した気がすればいい。シスロ殿は収容所なのか。主婦なんだろう。主婦だとも。だが同じことだ。移動を禁じられてる俺たちにとってはな。俺の親も兄弟も蛇の目に連れて行かれてそれきりだ。きっともう生きちゃいない。行けよ。それで一人でも多くの蛇の目を殺してくれ。行こう、シスロ殿へ。えべ、パコンタン lui、困っている人がいるみたい。よし、話を聞いてみよう。困っている人はいないか。何にでも首を突っ込む。ここの人たちにとって蛇の目というのは本当に恐ろしい存在なんだな。スルド・ガナベルトの手先として実質この国を支配している奴らだからね。目をつけられたら最後。そしてジルファはシスロ殿か。途中で追いつけるといいが。私はもともとみんなをシスロ殿に連れて行くつもりだったわけだけど、一つ忠告。忠告？シスロ殿へはこの先にある森を通るんだけど、すごく危険な場所なの。ズーグルか。うん、狼のね。ひときわ大きいのが群れを率いてる。私も雪道に襲われて、それで仲間とはぐれたんだ。わかった、気をつけよう。Ok, traverser la forêt de Rudy. Kiken na mori ni idobunda. Junbi wa shikkari totonoete oko. Allez hop, un petit zap d'ajouter, les amis. Rimmel, kega o shitara, Shion ni yun. Alors, jus de légumes, ça fait quoi? Bonus minerai.できたぞ。
味も香りも極上の。シオン、少しいいか。休もう。いや。ならもう横にならせてもらうけど。少し話すくらいのことがそんなに面倒。逆に聞くけど、あなたはなんでそうすべきだと思うの？なんでって、普段から話してないと、いざって時に困るかもしれないし。いざって時って？急に具合が悪くなった時とか。治癒術を使えば済むじゃない。シオンはそれでよくても、頼みたいやつは言い出しにくいかもしれないだろう。必要ならそう言えばいいだけだわ。私が意地悪して断るとでも。そういうことを言ってるんじゃ。じゃあ何なの、ま、俺が言いたいのは、一緒に行動するならいがみ合ったままより、そうでない方がいい。よくわからない、うん、でもあなたがそう、あなたに余計な負荷をかけたいと思っているわ。だからできる範囲でもう少しは、なら今日はもう休ませてもらうから。少しは分かってもらえた。Vous êtes maintenant plus proche de Shion. そろそろ休みましょう。Nickel. Alors, fais un petit dodo, les amis. それで、いつまでこうしてる？ずいぶん。別に悠長になんて構えていない。そう？言われなくても分かってる。アルフェン、こっち。ああ。寝る前。特別なことは何も。なんで？レナだよ。協力し合ってるのは知ってるけど、仲よく。この先も当分、それにどっちかができることなら。だからって、こんなギスギス。とにかく。おお。Emblème obtenu Alchain, rien de nouveau sous le soleil.J'ai même pas fini cela encore. Tellement ça coûte cher en points. Alors on va faire une petite sauvegarde.Voilà. Et du coup, les amis, on va s'arrêter là pour cet épisode-là. J'espère en tout cas que vous aurez kiffé. Si c'est le cas, n'hésitez pas, comme d'hab, les amis, à liker, commenter, partager. Et bien sûr, à vous abonner à la chaîne YouTube. Et moi, je vous dis à très vite pour la suite de ce Let's Play ou d'un autre. Allez, bye bye tout le monde!